Skuru yoboroso ya Kisii gose Kisii primary maiga yogo toko mbure nyinge ni gomo tobete okugwera gati yebirasi ase skuru eyo eyerete bono skuru yukogania obokonyi kolenga no mwalimu monebwe skuru ya Kisii primary nigagania serikali ya nana bogana serikali ya county ya Kisii wesoge kubagachire birasi ebono byabete bikogwerwa nomote na kwera abana bono goitinya na sekerasi komo goitania abana emyeyemo uno mulikeito Dipon Asanya agotomanya. Maiga ya masaba gokorekana ensengima asokogania mbura eri abantu mbakwenchara korwa somora kerororekane metie nyimeke ya etire amaseseni ya mbura ni garorekanire ime ya gusi korende amentire asara eyene chingaki omoto were kerasi ya 5 na 3 ase skuru yoboroso ya Kisii asengencho yembura ya tuete moisonde yarengeri tukoria Jumamosi botuko jagira chinsa 11 na bayatorete ta sare nene ase skuru yeito yagino mwago monene igo yitoka yiri mutore mega ukagwere nyumba class 8 north igo damageti amabati nekibao ukabacho achingoro bocha ime bono mambia amaja ijira rotwa gosogo Jessica na bana basinyuka so ime twabajenyi twabaye class kengao omubasokano yo nigo koregateri tukabana batari ase skuru ase bono ndata umiete gotatiga amagacho gosareka twakirenya sembi yesengenjeri tukeri bana mbare ngororo yare kunyarekana nga bana mbare nge skuru na yaja gukore damage nene especially amangana incharis stambidi na yaja kobororo ababwatani be skuru eyembaru gosaba gochia serikali koroseriwe birasi ebyo bibere bye kirasi ya 5 na 3 ase bono batebira abana nigo baichorera neta se kirasi egeke kobairera koba abange mono na korwa chinga kichinkongu gochi asabarimu ngosabanga our stakeholders from the national government na ba county government moje mumodokonya singenjo emetenere round gege menge sana yende yagotire na singenje mbure yega ndugutwa nayo sabenga meteje rusi wasama gachare ondigwensi ugwato mutogo tira sengene nyumba muto yorusi waro because na bale cause damages gosensa chindo mu muntu bunya bagusira maiga ya maseseni ya yembura gocha asorogongo rwagusi bono niga ikeire koreta na ande michando ase chinsemo ao goikera emete kugwera ebirasi ebibyanyarire kubeka aborokiwa asakongu asokonyora amorokererio abo kuripoteria egetaseni Kiandizi TV korwa samagacho Kisii primary eyo gotoka meye county ya Kisii Elietan Dipon